Hello, mommy. 6th of June 2020 is Nollywood Production. I'm about to visit Prophet Okeneji house where Mama Nọka celebrate a surprise birthday. So as we leave here now, going to that place, just stay tuned and watch. God bless you all. God bless Edo State. God bless Nigeria. God bless everyone. Iye! Iye! Mẹ wa miẹn emwa gbe bu, ẹmwẹ na wa drive na. Okay. Ẹmwẹ na gha vbe. Happy birthday, ẹmwẹ na vbe rre. Wa koyọ, wa koyọ. Ide. Wa koyọ, wa koyọ. Wa wẹ ẹse. Iye. Wa wẹ ẹse. Iye. Iye. Daddy. Daddy, tota. Sit down. Iye. Iye. Wa wẹ ẹse o, wa tọ to wa kpẹ na, wa ma wa ya gbe. Mẹ wa vbe surprise ima na, wa vbe miẹn emwi ne ọ surprise wa da wa nọ ma, ọ vbe so wa bọ. Nẹrọ. Iye. Mẹ wo wa happy birthday. Mẹ wo wa mu mẹ, mẹ na ni because wetin dey, mẹ te, wetin. Wa wu. Wa wu na. Wa wu na. Iye. Iye. Wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Jesus Christ. Jesus Christ. Wow. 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 Okay, at this point, if you know, take over, take over, we'll cut the cake. Let's know how it is. Na your work o. I dey here now. Come perform. Happy birthday, father. Wa dọmọ ni wan. Ọ wẹ evba ọmọ ma Jezẹ. Aka. Ma i do ghẹ, ma na wẹ, ọ wa a ghọ ọmwa, a miẹn ọmwa ghi mu ọmwa, ege ne ọ kua ye. Kevbe wẹ iye ima na, iye ima ya nọ vbe industry na. Ena vbe rre usun emwa ne ọ zẹ vbe ima rrie vbe hotel. Rhunmwuda ma mobọ mwẹ iwinna vbene ima ru ba Ikuare, Ikueta vbe Ikumama sẹ vbe ya. Ọ ye ima wẹ, a rẹn wẹ gungun gha mu unu ye dadọghẹ ọ ta lẹ ẹmwẹ ne ọ ma kẹke khian. Ọ vbe si olighi, ọ si olighi, ọ si emwi ne ọ gun ore. Ẹmwẹ ne ọ te sunu between mẹ vbe mwẹ so. Ẹhẹn, ma na wẹ vbene ọ ye na, ta wẹ iran khian vbe sọe, within like back wẹ, iye ima, she's still much alive. Rọkpa ma wẹ ọ rre agbọn, ima vbe Edubiẹmwẹ na, Edubiẹmwẹ, ọ te ima khian wẹ, sayọ. Ẹhẹn, ọ ye ima miẹn agbadia vbe emwa na vbe na. Vbe ekọ ni, ekebo ne ọ rre emwa na na. A i ke miẹn wẹ a ru emwi na ro, baba ye erhunmwu ya suẹ emọ ra, ọ na erhunmwu yọ, ima i ke ya bẹ ya fian oghe ke egbe na. So, erha mwẹ wa tọ kpẹre, ne a la baba erhunmwu. Ọ ka mwa ba evba na erhunmwu ne ima. Osa ne erha, Osa ne ọmọ, Osa ne emwi ne ọ rẹn. Ma kpọnmwẹ ma ro ruẹ ye ẹdẹ nẹ na. Iye ima, Loveth, okhian ọkpa ẹvbo yi, abọ ya rẹn ye OKH. Ẹdẹ nẹ na, ọ re Edubiẹmwẹ ọghẹ. Oghọghọ oghọghọ ne u ke a miẹn vbe ivbi owa na. Osa ne ogho da la owa ẹgbo ne ọ la gberra na nẹ gie werriegbe miẹn igbọ ẹre. U mu egbe rhan nẹ la owa baba, gie egbe gele ka vbọ rhan sayọ. Emọ na ni rre do gu ẹghọghọ ẹdẹ nẹ na. Iran na do ru emwi ọyunnuan, do ya gu ẹghọghọ ẹdẹ Ubiẹmwẹ ọghẹ. U la wowo, u rhie afiangbe ne ọ maa ne emọ na. Eke ne iran na miẹn igho ne iran ya mu egbe gha die emwa ne ẹdẹ kpe iran ka. Emwi ne iran ni obọ vbe ẹdagbọn iran, ọ mobọ kherhe iran khin, sokpan te iran sẹ ọdiọn na ne ọ ta. Iran vbe sẹtin wẹ na miẹn wẹ avbe iran vbe emwa na vbe gie emwa mu vbe ẹvbo na. Agbọn ne ọ ma wa hia gha rre o. Erha ima ne ọ yan owa na so a tọ otọ agbẹ ne agbọn a ma rọ ye. So avbe ọvbokhan na, uwa tọ ne egbe kakabọ. Emọ ne uwa nọ yin wan uwa, emọ ne uwa mwẹ iran tọ ma iran yan ye. Emwa rhirhi ye obọ ye ọ gha tie odẹ ne uwa. Ma ya fẹfẹfẹ ni vbe do mudia gu uwa vbe gbọgbọ na, uwa ma ya khian ye o. Ena hia ma nọ ẹre Jesu Kristi ne ọ yan ma. Ọba tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre ye. Wa tota na. Ọ, ye tota. Ye tota. Na, the club later. Make it na. Surprise. The club later. Hello. Ye, vbe ne ẹmwata, ọmwa ne ọ tie ima, ne ọ wẹ ọ kẹkẹ ne ima gu iyẹn gha rre emwa. Rẹn ne ọ wo wẹ, Nero Daku, Ovie Daku, no need to DNA. Yes, rẹn tobọ ẹre ọ tie ima. Ọ na wẹ iye irẹn na, ọ ma irẹn wegbe, ne irẹn na vbe gha kherhe ne ima vbọ. Emwa ni wa rre emwa na wẹ a, Nero Daku Production, ototọ ni ima vbe ye. Ọ na wẹ iye irẹn na, ọ ma irẹn wegbe. So, vbe iyeke na, ne ima lele irẹn gha dee, ne ima vbe do gu ẹghọ ghẹ Edubiẹmwẹ na, ọ ye ima ya miẹn agbadia die. Ẹhẹn, wa tọ kpẹre. So, vbene a wa wẹ na, ẹmwẹ na wẹ, a ye, a rre nọ ni a rre nẹ, ẹmwẹ na wẹ, ekebo na te ima gba bẹ yọ. Sokpan ke gba bẹ ekebo na, te ima nọ snap, nọ snap. Vbe iyeke na, a bless ekebo na. Even ne uwẹ ya wẹ. Jesus. Ne uwẹ ya wẹ. Okay, mẹ tobọ mwẹ wa ta. Let us go na wẹ 20,000. Ẹhẹn. So, vbene ọ rhirhi a ye, mẹ sẹtin wa gba bẹ ye ekebo na vberriọ nẹ, ama avbe baba ta. Ọ vbe sua ere, ọ wẹ, wa ya. So, na la gbogbo, anything ọ gbe wẹ. Ama wẹ vbenian na, ẹriara. Ẹriara. Ẹhẹn, a i yọ na. Na la anything, you know, not too big, not too small. Aya. Nero! Aya. Iye! Una mọ wẹ so sẹ, ẹgbẹ baba, ọ wẹ gba. Ẹ dẹghe ma bẹ la dẹ la wẹ, ẹ ke ni sẹ. General. Ẹhẹn, vbene ugbẹn ma i kpa nẹ nẹ, irẹn ẹwe na ye obọ bi nẹ. Jesus. Agbe ebe ye ẹwe. Baba. Wa tọ gbe. Na la wo. Wa lele. A ma ta ma mẹ ja ya mu egbe sọ na. Abọ, baba, ya mu egbe sọ na, baba. Ye do bọyọ. De ni na o na hin ya fian na re. Ẹyẹ, emwi oghodo afian, bi na ye ni, na ye Jesus fian rhunmwuda, ọ rere a ziẹ, ye bọyọ. Bọyọ. Jesus. Jesus. In the spirit of Jesus Christ. Na la wẹ a gha ta, ima ka bọ yẹn vbene a spell ẹgbe vberriọ ni. Wa vbe ya ta lele mwẹ. J. J. E. E. S. S. U. U. X. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hooray! Time to snap. Time to snap. Wa ya fẹ nọ, ọ nọ snap with the man. No, we snap, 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 snap. Mo see pictures. Photo. Okay, one, a man so dey, what do they buy to ask? Yes, now, I know. Yes, all right, everybody. Thank you very much. As we dey talk now, the celebration dey go on, the jubilation dey go on, the organization dey go on for Madam OKH Azugbene house. As we dey speak right now, we dey jollificate, we dey flex, we dey celebrate. Today na our day, na make all of us come here na Rodeco Production. Na make we come here, make we come follow them one or two. You understand? Mommy na our madam, mommy na our mama wey be say, ọ ma gie ọmwa egbe ima, you understand? She be mother of all. Once again, happy birthday, mommy. Today, we go chop your cake with ogbono soup. We go do everything doable, you understand? As far as we don put, so we go. My name is MCFA, AKA Occasion Referee. I don come, say I don come, you no get anything. We just still dey here dey jollificate. So, if you wan see everything wey dey happen here, subscribe to Narodaku TV. You go see everything for Narodaku TV as e go take go, as e go take end. Thank you. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa ya wa be vbene ẹghẹ khare, itu okpia, itu okhuo, mẹ nọ ovbi uwa, ọtẹn uwa, Ẹdos, ne ovbi ẹguae dee. Ẹmwata nọ, Owe Loveth OKH Azugbene, AKA Imama ne ọ ka sẹ Ẹdo, ima wa ye na. Ẹ na, ọ Ẹdo biẹmwẹ ọghẹ, so, ẹ ma na rre, do guẹ do bẹ, bọ bẹ Ẹdo biẹmwẹ ọghẹ. Narodaku Production, ẹ ọ wa rre emwa na wa do wẹ surprise birthday wa inẹ. So, ma ya ẹfẹ, ma wa rre emwa na, agbọn ma wa. Mommy Loveth OKH, ọ bẹ Ẹdo biẹmwẹ. Iye ne iye, iye ne ogie, iye ne ẹko vuẹn ne ọ vbe hẹn ọmwa mwẹ gbe ọmwa vbe uyi, ẹ u gha miẹn. Iye, vbene ọ ghi wa ye na, wẹ wa rrie ọkhuẹ, wẹ gha rrie ọkhuẹ rhunmwuda ẹdẹ ruẹ nọ. Flex on, mommy. God bless you. God bless your new age. Thank you. Yes o! Make dem gbagbe for the man wey sabi. Na me, no get gas Friday na dey here, so we dey okay as the popori, you no understand. Today, na be OKH birthday, na everybody wey dey our industry, Narodaku TV, everybody also come, come celebrate with our mommy, Mommy OKH. That woman na person, na woman wey good o, na woman wey go fit grow person. Iye, iye ne ọ bẹghe wẹ woman vbe sẹtin yọ tama wẹ, ẹ wẹ vberriọ, wẹ vberriọ. You understand? So, mommy, once again, happy birthday. Na your day today. We dey enjoy na. See flexing. Go. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, mẹ nọ ọtẹn uwa, ovbi uwa, Ernest. Vbe ma rre, ma rre owẹ Loveth OKH Azugbene, Imama ne ọ ka sẹ Ẹdo. Evba ma ye na, ẹ na ọre Ẹdo biẹmwẹ ọghẹ. Ẹdo ghọghọ ẹre na khin. So ma sẹ emwa na, ma na do wish ẹre happy birthday. Emwa eso gha ta ẹre khian, I wẹ okhian ghe egbe yi. Ọghe nọ, ẹmwata. Loveth OKH is still very much alive. She's healthy and she's strong, stronger than ever before. Happy birthday, Mommy Loveth OKH. We love you from Nero Daku Production. Thank you. Hello, my name is Vivian Saboyen. We are in Loveth OKH house for the surprise package that came from our very own boss, Nero Daku. We are here to celebrate with our mama. She will live long for us. Almost so. Thank you very much. Hello, everybody. My name is Cleopatra Abne Egwagi. Today is our mommy birthday. We came to wish her happy birthday. More years, prosperity, long life in Jesus' name. More years to celebrate. Happy birthday, Mommy OKH Azugbene. We all love you. Ẹdo ne uzọmọ, Ẹdo ne wa ire, igodo ne igodo, ibini ne ikpẹ. Mẹ ne ovbi uwa Ekhato Tony Igbinosun na ye Nero Daku, MD Nero Daku Production. Wa ya bere ne ẹghẹ khare, wa bi tota, wa bi lọkẹtin. Ẹdẹ nẹ na, ma do gu iye ima ghẹ Loveth Azugbene OKH, ghọghọ, ghọghọ dubiẹ, ọghẹ. Ma lerhu gie Osa ne udazi ya kpa ma gba ye ogho do a sin ne mianzẹ, ne ọ rhie ẹdẹ ne ọ tan ne iye ima, rhunmwuda wẹ iyobọ ne ọ ye ne ima ne ibiẹka ni huan dee ne ọ ku aro ku ita kevbe ku ima na sẹ, ne ọ yi ọghẹghẹ fo vbe eke ne ima ye. Iyobọ ni ne ọ ya rhie ne ima khian vbe ẹtin Osa ne erha, Osa ne ọmọ, Ovbi ne ọ wan, Ọba atọ kpẹre.